Maikanem abilin. Tinapalabas, iti ilulugan kuma ni Doña Anita iti kotseda, adda ng paltugken kuana. Napadamgisan ti Doña. Impanadagos ni Bart iti ospital. Nagdanagmut ni Rina, gapoy tinapasamak iti inana. Itimut grupo ni Magno. Nagbaligida anang kidnap iti anak ti may sabak nang. Kat nalakadamot anaala ti kwarta a kinid daw da iti dadakkel ti kinidnap da. Masuron mo't ni Don Simon, gaputa na unaan dagiti pasurot na iti plano da. Nangeg ni Rina ti imbaga na iti kasarsarita na iti telepono. Itagagayem, adtoin ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem abilin! Apay, Papa. Anya ti kayat asawan ti imbagbagam iti kinasaritam iti telepono? Anya ti kayat asawan ti imbagam? Anaunaan da kayo manan? Kuway. Ilawlawag yuman kanyak, Papa. Anya ti kayat asawan da ita? Di mo ikan iti sabali aka ipapanan tinaibaga. Makapungtutak lang amin. Asino ti kapungtutyo? Dagiti adto ti bapak iti munisipyo. Napuntog dang agun kunay. Papa. Tinasaya ti agsublikan iti asyenda. Laglagi pem. Si Kaitan ti katalag ko ijay. Iso saranas ka na panawam ti asyenda. Papa. Agsublikan iti asyenda iha. Ken nanyaman dagiti nangag mo itay, lipatamon. Bunga lati pungtot ko dagiti adda iti baba. Sige, Papa. Inaklaalaan dagiti kasapulak agagarak ni ti mansyon. Kalpasan na, agsubliak matlaang iti asyenda. Naunanda kami, senyor. At tagaya man nang kidnap iti anak tayo jabak nang. Aniya? Sino? Damag ko. Aglang-langada rebelde. Kasta ti damag ko, boss. Salbag na kita tataw. Bueno, mangsiim kayo iti sa bali, Tiago. Anya ti kahit masawan, senyor? Ada pa'y sa bali abak nang. Katiso ti paliiwan niya. Gayem hunay taatao. Iso kabisado. Paknang. Ket sigurado ada kelak kwarta ti maala tayo ken kuana. Reglado, senyor. Papayaban na tayo amin ni Magno nga da dito'y kota. Mapantayo kano iti kota da, itamit lang. Anya ka kami din tayo iti kota da? Adda kano ramrambak amaangay jay. Kasta ti kuna, ti imbaon na nga imay dito itay. Ramrambak? Kasano nga rin? Mapantayo? Wen, patgak da itang awis da. Mapantayo. Agbati aklangan mang ansong. Siya kung ti agbantay diti kota. Di mo kaya ti umay? Saanin? Ala, da kami lang aruden kinilando ti mapan. Narigat me, no paayan mi damag no. Isamapan kami kinilando. Lando, si Kaman ti kasaritag. May papanitan niya, Magno. May papal kinanso. Anya ka diya talaga ti plano yo. Agnaid kayo latan iti ko tayo. Kasano kayong agbyag? No di kayo matagtignay. Nairwam kami itinoan niya laditan nga adda ama ipaunag mi ataraon. Adda matin mulmulam niya pagapitan mi. Apay, umdas ka di dayta. Adda kwarta ngay gami. Ket inutom mi nga gatgatang mi iti masapsapol mi. Adda kwarta yo? Mano? Dosimurot kayo kumakada kami. Tinakalmat, tinabingay yo. Sana balin, Magno. Ala, adda ka na kayo na ita. Nuti kayat yo. Kat saksak luten yun atan, tidakulap yo.
Makamo kayo. Kami bagam kinyansong. Anawaya kayo lata tumipon kada kami dito kutami. Agur-uray kami lata kada kayo, Lando. Sige. Ibagak to dayta ka ni Mang Ansong. Madama ti panaginom ni Ansong. Kakadwa na dagiti kakadwa di kuta. Iso si kalangan ti pangibagak kada gitoy, Lando. Nawaya kayo lata ang makikapeng kada kami. Nagbiyahin ti pamilya ti gayem ko. Napanda ni G. Manila. Iti ayan ti kapsat na. Anyamatan, naimbaglaangan ta saan din ang rantibalasang nga anak ti gayem mo. Huwan nga Rod. Talaga adumakdakasan ti San Isidro. Sino ka no tinang kidnap iti anak ti gayem mo, Rodrigo? Maatap ka no, Aripelde. Ha? Rebelde? Rebelde? Apay, adda ka di rebelde dito'y San Isidro? Rebelde? Daami? Daami nga tati akin aramin. Ore sa dino adiso no lugar. Adalata na inayo na daga sa tattao, Carlota. Anyamatan. Apay ngay, nagkapuan da kita rebelde. Tao may daagaramid iti kinadakas dito'y San Isidro. Saan dan yung pagkaamu iti pulisya? Gaputa pinangtaan da tibiyag da. Ano agipulong da? Mapapatay da amin na sa nga pamilya. Ano niya? Awan ammo dagiti pulis. Saan da amatiliw ti tao anang paltog kanyak. Awan mo't ngamin nakakita, madam. Dagmalkit di dagita a pulis. Awan ammuda. Madam, saan mo't analakati basta mang tiliwlatan iti tao? Salbag. Sino nga taday jay at tao? Patsyak nga iso matlang day jay tay damo anang paltog kadata. Kat naimbag ta saan taan na puntaan. Nalabit nga iso, madam. Ngam tirigat na. Saan tamat nga mo, no asino day jay at tao? Sana mabalinday toy. Iti ka nito ang maduktalak tikin na siya sino na. Iraman ko abalsan ti pamilya na. Naglawa day ti ranchoyo, Sir Rodrigo. Nalawlawang ang tirancho da Senyor Simon. Kasta ka di? Wen, Senyor. Kat, ti asyenda, kukuhayo amin, sir? Wen, Ella. Talaga adagak ti asyenda. Tawid ko kadagiti tadakil ko. Adayo nga rod abakbak nang kayo angam ni Senyor Simon. Oh, kanayon ti panangikumparam kanya kini amigo Simon. Jack maliklikan, sir. Ngamin, talaga mo't analawlawat ti rancho kan ti asyendayo ngam isuda. Kasta? Dahito rancho yo, kat talaga ako kayo. Kastamot din iti daga amasakupan nyo, wano ti asyendayo. Kasla, adda kayat mo asawen iti dayta. Apay, saan ka di apod no ako kuan ni Simon Alban ti asyenda na? Ha? Kukuha na, sir. Kasla, adda ngamin kahit mo asawen iti na ipagamitay. Kasla, ibagbagam asaan ako kuan ni Simon ti asyenda na. Awan ti kayat ko asawen iti na ibagak kada kayo, sir. Kasta? Malala. Pumanaw tan di tirancho. Mapantay di asyenda. Sige, sir. Talaga ang nalawa ti masakupan ni Sir Rodrigo. Nalawlawa. Ngam tinaga ang masakupan ni Senyor Simon. Ni Sir Rodrigo ti talaga abaknang.
Gaputa talaga ako kwada ti dagada. Idinto ta ni Senyor Simon. Inag-agaw da ti dadto maapasat ti dagada. Adda dagitin na iblis abiyag. Tapno laang matagikwada ti dagada. Nga isutiin nayon na iti masakupan na adaga. Gamrud da. Agum da. Ela. Umay kan. Sarungkaran ta da mamatyo ken inaon nang. Ha? Ala umay ka. Sumurot ka kanya. Kumusta kayo, Ama Macho? Inaon nang? Nasayaan mo't, sir. Napigsa kami pailaang. Ado pailaang ti maitulong mi dito'y asinda. Ado pailaang tambak ti maparaspasan, may. Saan kayo matapagtrabaho, Ama? Huray pay. Ngam agsakit nga minti bagbagik no awan aramidak. Iswa bay ang daklatan nga agtrabaho, sir. Bala. Adda kayo day Ama. Asino day tabalasa nga kadwam, sir. Uwin gayam. Ayam amok kada kayo, Nela. Kabarbaro akaduami iji mansyon. Ay, kasta gayam. Naimbag nga oras mo, balasang kao. Kastamet, Ama. Ela, isuda ti nagbalin idi arangtay. Tapno agsabat ti dalan mi kini Victor. Ha? No, saan agapo kadakwada? Jak kumanam-am mo ni Victor. Kasta ka di? No kasta. Da kayo tay na istorya kanyak idi ni Victor, anang tulong kan kuana. Awan, balasang kao. Da kami. Agyaman kami unay kada kayo, Ama. Ina. Da kayo tinaramat ti Diyos. Tapno agbyag pay ni Victor. Kat agsabat ti dalan da kan ni Sir Rodrigo. Pudno day ta. Da kami tinagbalin arang tay da. Tapno agtumpong ti dalan da nga agama. Kumusta ti idadarayo iti parambak da mga magno, Lando? Agpilit ni Mang Magno ako mapuntayon kadakwada. Kapno kayo napigpig sa ti pwersa tayo. Kat, ano ti ko na ni Mang Anso? Saan nga iso tinangibagan na? Udikat siya. Ay, jak nakasarita. Gaputan na kainan. Nasyak, kanunungak ti ko na idi ni Mang Anso. Uray saan tayo na makikapang kadakwada. Gaputa sa bali da. Sa bali ti aramid da. Sa bali mat kada tayo. Da tayo. May sa ti motibo tayo. Timang balas iti nakabasol kada tayo. Idinto ta isoda. Di tayo amo. Noan niya ti gapuna nagbalinda a rebelde. Nasingpet damat kada tayo. Di tayo mo lang, Lando. Amangin no adda kayat da kada tayo. Isuan na singpat da. Sa bagay. Isuan no siyak ti masurot. Agtalinaad tayo dito kota. Kat saan tayo ang makikapang kadakwada. Kumusta kayon, Mama? Tisugat nyo. Kumustan? Nasaya at matan, iha. Natilo ka din tinangpaltog kada kayo? Saan pa'y? Tadagmol matdag iti pulis. Di kayo agsalita iti kasta, Mama. Araramidan damat siguro ti kabailanda. Tapno matiliw no asino man day tiyay anang paltog kada kayo. Aging gaita. Awan pa'y damag kunoad niya tinagbanagan ti panagimbis ti gada. Mama, amangan mat nga dabasol yu iti day tiyaan tao. Kat kayat na kayo abalsan. Ta sino kumaday ta tao? Awan ti amok agumurgura kanyak. No di ni Ella. Anya? Ni Manang Ella? Kaya't yu asawan, iso ti atapon nyo anang paltog kada kayo? Iso ti maysa nga atapak. Maiturad na nga ta nga aramidan ti kasta, Mama. Talaga maiturad na.
Di mo amo ti ugali na. Naturod day chay a babae. Iti anya aga po nga aramidan na ti kastoy kada kayo, mama. Amangan matno dakkel ti basulyo kan kwa na. Ta imposible apaltugan na kayo no awan mat ti dakkel arason. Awan basol ko kan kwa na. Ngamkit di. Talaga at tangsit day chay. Kinapudno na. Kaya't naatagikwaan ti asyenda. Iso nga oray pimanawan iti asyenda. Nagsublimanan. Tatalaga aday tatimotibo na. Mama. Katimati. Kanunungan day ta ni papam. Ngamin, isulat tatitalkan na. At dapay atalkan na day jay a babae. Ngam iti siyak nga asawa na. Anya? Kinapudno na. Kaya't nakapatayon ni Ella. Idi pa'y laang, iha. Limod nga gunggunay amang isiksikat iti biyag ko. Ngam saan lata nga agbaliki. Anya? Mangigme? Oh, Mambina! Umay ka, Mangigme. Agtugaw ta iti tugawaan na aramid iti kawayan iti sirok day tadakkala kayo. Agtugaw ka dita. Adda kayot ko adamagan kan ka. Sige, Ma'am Rina. Sige, agtugaw ka, Mangigme. Ma'am. May papankin ni Manang Ella ti damagag kan ka, Mangigme. Anya ka di talaga di ugali na. Ugali na? Mabalin ka di nga ibagam dagiti na obserbaram kan kwa na? Ha? Wano ti talaga nga ugali na? Ni ila, kit nasingpot a babay. Napasnog iti trabaho na, ma'am. Iris respeto may a trabahador. Gaputa isukit, katalak ditoy. Nasingpot Saan akas ka ni mamam nauyaw? Ha? Pasensya ka na, ma'am. Imbagak lang ti pudno. Sige lang, Mangigme. Ni ila, kit awan ti kapapa na. Napudno nga agsirbi ka dagiti amo na. Kasta ka di. Kabalit ka iti imbagbaga ni mama may papankan kwa. Managtulong pa ni ila, ma'am. Aday di tinulungan na. Isuda ame kan Victor. Ha? Victor? O ma'am, ni Victor. Intuloy na pinagadal ni Victor. Di timusay ni Mang Ignas. Sigod akatalag dito asyenda. Ay so di ti pakipagnanadan ni Victor. Kalpasan na? Ket saan mo't idya binaybayan ni ila ni Victor. Doa da paikit din ni Ami. Hindi kwan. Nagpukaw ni Victor. Nagpukaw? O ma'am, nagpukaw. Ket sinapsapol may. Ay, kas taunay adanag ni ila. Sinangsangitan nati panagpukaw ni Victor. Nga amangan no adadakas na napasamakan ko na. Victor. Kanagnagan ni Victor akaayan ayan. Manong aldawa sinapsapol may ngem saan niya nasarakan. Kat, anya tinapasamakan ko na. Kwa, ay si bibiyag gaya ma'am. Ang sa balin ang lugar ti ayan na. Anya? Kastamot din ako na idi ni Ella. Kapagin kaya ta. Di ako nakikita ni Victor. Anya? Mama, adon at trabahador tinakasaritak may papankin ni Manang Ella. Kat may sa ti sauda. Anya dayta? Nasingpat at tao ni Manang Ella. Nga isumat ti amok dayta. Ngam no apay adakas iti imatang yo. Anya? Nga agpapankin ni Papa. Katal ka nalaunay may papan iti asyenda. Ngam da kayo kat kagurgura yo. Saan ko akagura? Ngam ibagbagak lang tipudno akin at tao na. Da kayo lang tinangibaga iti kasta, Mama. Kat mabalin ada kayo tinagbidot. Bidot ti panangipapan nyo may papan ka ni Manang Ella. Iso adyak pa dyan dagiti pamadakas yung kan kwa na. Gaputa awan ti makitak nga ebidensya.
Pasig ana saya at dagiti ibagbaga ti tao kan kwa na. Anya. Kat siguro, no apay anapaltugan kayo, basol yu matla ang mama. Iso adiyo pabasulan ni Manang Ella. Anya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwana denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Bagley. Direksyon Jun Rebotazo. Technical kan musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin.